Apai kami di serega, aku nyerahka aku empu ngagai Nuan sehari tu Allah Taala. Maya aku mai jaku Nuan Tuhan dalam Zoom tu Apai, awakka Nuan Allah Taala nguna aku. Gunaka aku Tuhan, anang ngasuh aku becherita tentang aku empu. Tang ngasuh aku becherita Tuhan tentang jaku Nuan. Nya Allah Taala, Puang ke ari aku Tuhan isi aku empu isi me aku Tuhan ngena Roh Kudus nuan apai. Aku nyerah ngagai semua bala kami ditu bala kami menyadi ti ninga jaku nuan buka me mata ati kami pending ati kami Tuhan awakka kami ninga lalu nemu utai ti diajar ngagai kami pagi tu. Laban tu Allah Taala ti dipinta kami Tuhan ari nama Yesus Kristus Juruselamat. Amat kami. Amin. Nya alai diatu menyadi aku deka mai kitai belajar pasal ari Bup Kudus Keluaran bagi dua pagi tu. Au laban suba kitai udah macha bagi dua setengah, kitai macha ari bagi dua sehari tu iya nya ari ayat 23 sampai bagi 10 ayat eh, bagi tiga ayat 10. Nya alai kitai ninga dalam minggu nya suba, au iya nya kitai ninga pemerinsa orang Israel au ti ditekan orang bansa Ejip ti ka ngasuh munas ke bansa Ejip orang Israel. Nya alai sida iya nguji berapa kali rancangan sida iya tang sida iya gagal. Penudi tu sida iya muai semua anak orang Israel ngagai River Nile. Ataupun ai Sungai Nile, tang pansut ari nya siku anembiak ti diselamat, iya nya nitihka kuasa Allah Taala, iya nya ke benama Moses au. Ukai mina iya diselamat, iya mega diberi nyadi putera dambi uhh anak raja nyadika anak iya lalu nyadika putera ba istana raja. 10 taun eh 40 taun no 40 taun iya nyadi putera raja. Tang maya nya maya ke iya, iya ke udah nama ko kitai nya ngari ke bansa Jews iya empu, iya munuh orang ti ti nama nya ti malu bansa Jews mu ai nya munuh sedadu Ejip. Udah nya iya takut Enggai ke ditemu orang dia iya lari. Lari iya ngagai padang pasir. Au kita ninga cerita iya au, au kita nemu. Datai dia padang pasir din iya tetemu ke Jethro lalu kawin enggau anak Jethro ti basa Midian. Musa jadi gembala 40 taun. Tadi iya nyadi raja dulu ari tu 40 taun, au iya nyadi raja 40 taun. Ba istana tang iya nyadi gembala 40 taun. Nya alai kita ninga ditu neh. Allah Taala ninga, Allah Taala nemu pemerinsa orang Israel di menua Ejip ditekan laban ka dimunaska bala anak iya. Tang Allah Taala enda kala ninggalka sida iya. Allah Taala tetap enggau sida iya ninga ke sabak sida, ninga ke nama nya ku utai serbana sida iya, ninga ke sabak kaung sida iya ngangau ke Allah Taala minta Allah Taala nulung awak ke Allah Taala nyelamat ke sida iya. Dalam minggu tu kita nemu Allah Taala deka ngereja utai au lalu Plan pun Allah Taala nyelamatka orang Israel pansut ari menua Ejip. Au. Aku deka madah kita au ditu siti. Allah Taala Allah Taala ningaka kangau orang Israel. Pending iya ninga sabak serangai sida iya. Lalu laban iya ningaka sampi orang Israel laban udah janji iya ti ka nyelamatka sida iya, Nya alai laban nya dikemendalka iya bekenan untuk dia munyi ku orang putih di menua serega laban jak sabak sida ai datai di serega di ba mua Allah Taala, Allah Taala lalu ngamat ke sampi sida iya. Nya alai munyi tu ku utai ke sebut iya, iya nya kalaulah doa kita diperkenankan di syurga maka pergerakannya akan mula di dunia ini. Sekali aku nyebut dalam bahasa Malaysia laban kadang-kadang pedih aku ka nyebut dalam Iban. Kalaulah ya doa kita ya didengar oleh didengar oleh Tuhan di syurga dan berkenan di hatinya maka satu pergerakan akan mula. Di dunya ini. Reti nya tadi menyadi, enti sampi kitai nitihka peneka Iya, maka Iya deka ngereja utai nya ba dunya tu. Nama kebuah Iya nama setuju ke sampi sida laban udah janji Iya, Iya deka ngelepaska sida orang Israel ari menua Ejip. Kitai meda ari pun tadi au, orang Israel ti udah chukup begunaka Allah Taala maya tu. Nama kebuah laban sida chukup merinsa. Nya alai sida minta Allah Taala diatu champur tangan. Sida minta Allah Taala diatu nyelamat sida iya. Nya alai laban Allah Taala udah ningaka sampi sida iya, dia Allah Taala milih siku orang ke udah dilepaska ari ke udah di nama nya diatur iya Allah Taala ke ngatur iya selamat ba River Nile ba Sungai Nile nyadi putera 40 taun ba ba nama nya ba istana lalu nyadi 40 taun nya pejaga domba mentua iya Jethro. Nya alai ditu Allah Taala ngangau ke Musa. Ngangau ke Musa awak ke Musa ulih ngiring orang ke nama nya orang-orang Israel dilepaska pansut ari menua Ejip. Ditu mega aku madah dia, Musa dipilih ukai diasuh beperang, tang awakka nemu lalu dampih sereta ngasika Allah Taala. Menyadi Musa ditu ataupun Moses dipilih Allah Taala ukai ngasuh iya kin nyadi hulu balang. Ukai iya ngasuh iya kin beperang ngelepaska orang enda. Ukai Musa ke beperang. Tang ira dulu penting iya mai Musa mesti ngagai iya, dampih iya, pechaya ke iya, nemu iya ke bekuasa ke ngelepaska orang Israel. Iya mina nyadika nama ku kitai nyadika perengka iya. Au, enti kita meda maya maya mukjizat belaku dalam nama nya bagi tiga bagi empat, Musa nadai beperang. Musa mina nitihka nama nya asuh Allah Taala nunjukka kuasa Allah Taala ba menua ba nama nya raja Ejip iya nya Raja Firaun ya. Nya alai Allah Taala ku ditu madah Musa ukai dipilih beperang tang bepilih awak ke nemu lalu dampih sereta ngasi ke Tuhan. Kenya kitai menyadi. Kitai enda ulih beperang laban kuasa ti bisi dalam dunya ditu. Kitai enda ulih beperang laban kuasa gelap. Kitai enda ulih beperang laban kuasa dosa. Tang orang ke ngelaban sida nya ngalah sida nya nya menyadi iya nya kuasa Allah Taala empu. Nya pen enti kitai orang ke bisi iman, orang ke pechaya. Au, nya alai enti kitai macha dalam Efesus bagi 6, iya madah dia kitai ukai beperang laban dagin enggau darah. Tang kitai beperang laban kuasa pemetang. Sapa ngalah sida menyadi iya nya Tuhan empu. Nya alai ditu poin ku kedua tiga kita meda tadi Musa dipilih ukai diasuh beperang tang awak ke nemu kuasa Allah Taala lalu ngasi ke jaku Allah Taala. Au. Orang Israel meh nya betul-betul enggau sabak enggau kangau Sabak kangau enti munyi ku jaku ti Iban tu lalu minta disah ulih Tuhan. Orang Israel ke pedin din tadi nang chukup enggau merinsa nya alai sida enggau sabak kangau. Au dalam ti kita macha dalam Roh Putih iya meda groan, cry out. Au sida iya enggau sabak kangau ngenat ke pemedis sida iya ba menua Ejip. Nama pemedis sida tadi? Sida iya nyadi nyadi ulun. Ukai mina sida nyadi ulun tang mega orang bansa Ejip deka munaska sida. Nya alai anak lelaki enda tau ada ba bansa orang Israel. Nya alai sida enggau sabak ngangauka Allah Taala. Allah Taala ningaka sida iya. Allah Taala ningaka sida iya munyi ke ku madah tadi. Laban Allah Taala ningaka sida iya nya meh kebuah Allah Taala ngangauka Musa au awakka iya ke menua Israel eh ke menua Ejip mai orang Israel pansut ti udah dilepaska Allah Taala. Ukai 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 Musa ngelepas sida au kuasa Allah Taala ti ngelepaska sida iya. Tuhan ninga, meda, ingat ke semaya Iya lalu sinu. Kitai mega ditu meda, Tuhan enda kala enda ingat ke kitai orang orang. Kristian, kitai ke beriman. Au Tuhan selalu ninga kitai, Tuhan meda kitai, Tuhan ngingatka semaya Iya lalu sinuka kitai. Dalam Genesis bagi 6, eh bagi 46 ti bacha aku 2 minggu ti udah, Allah Taala udah semaya enggau sida iya. Jacob ku iya ataupun Israel nama balik dua iya. Anang nuan takut ke menua gagai menua Egypt laban aku ka ngemesai ke bangsa kita. Ka ngasuh bangsa kita kuat. Kedua janji iya, aku bisi enggau nuan. Au, nya alai Allah Taala ngingat ke janji iya madai ngagai sida orang Israel. Pulai ngagai kita sehari tu bekenya mega kita ya. Allah Taala enda kala ninggalka kita. Allah Taala selalu ingat ke janji iya ba kita. Allah Taala selalu sinu ke kita orang ke merinsa, ditekan kuasa kuasa pemetang, kuasa dunia tu ba penghidup kita orang Kristian. Kita nemu anang kita ngumbai Allah Taala enda enggau kita. Allah Taala tetap ingat ke kita. Allah Taala tetap nunai ke janji dalam penghidup kita. Okey, aku enda kala ngelekak ke nuan ke ya. Au Allah Taala. Masalah tu menjadi ukai Allah Taala ngelekak kita. Kita empu ke ngelekak ke Allah Taala. Au kadang-kadang maya kita udah jadi Kristian laban tekanan kuasa dunia terlalu mayuh bagi kita. Tekanan penghiburan, au tekanan nama ko kita dosa-dosa bukai, pengingin tubuh kita nekan kita nya ti ngasuh kita ninggal ke Allah Taala. Tang Allah Taala enda kala langsung sekali ninggal ke kita. Kita orang ke bisi iman. Oh, ingat ke ni? Anti kita bisi iman retinya kita ngasi ke Allah Taala. Oh, munyi ku pelajar ku pergi tu tadi dalam gereja besai kami, iman ukai nyelamat ke kita. Yesus Tuhan penyelamat kita. Tang enti kita nada iman, nadai kena kita ngaul kuasa Allah Taala dalam penghidup kita. Dalam yang nyelamat ke kita. Oh, bisi kita mendak tadi. Iman nak ngidup dengan nyelamat kita, tang Allah Taala te nyelamat ke kita. Tang iman, nanti kita nada iman, kita nada utai kena ngaul Allah Taala, awak kutai dijanji Allah Taala nyadi ba penghidup kita. Okey. Bakai Abraham aya Abraham angkat hari menua ia dasuh Allah Taala. Oh, ya bisi iman. Tang orang ke ngatur penghidup ya ukai imannya tadi ianya Allah Taala empu ti ngatur penghidup ya ngumbai ya jadi orang kena berkat. Tang laban Abraham ke bisi iman, ia tetap imannya ngaul Allah Taala awak kutanya nyadi dalam penghidup ya. Ingat kan eh? Imannya meh ti ngawal kita ngau Allah Taala. Okey ti ngasuh kita utai ke dijanji Allah Taala nyadi ba kita. Nada iman kita nak uliah dampih Allah Taala. Lalu poin ke nombor 4 ke 5 ya. Tuhan ngayan ke kuasa ya ngagai Moses, kita maca api mau tang babas nada angus. Maya Allah Taala ngangau ke Musa. Okey. Ingat kita, Musa itu tadi ianya ia nyadi gembala, jaga domba mentua ia Jethro. Laban ia jadi ngau anak Jethro. 40 tahun ia jadi gembala. Kita nemu ba padang pasir lau, cukup angat. Kadang-kadang api nemu jadi kita rimpu. Nama kebalaban kalau angat, oh ya spark. Oh, jadi kayu angus pepulutan ataupun kayu kemati angus ba menua ba padang pasir. Nya biasa. Tang sekali tu maya Allah Taala ngangau kia, ya ninga utai bemunyi tang bunyi yang lain. Oh, nanti ngelama tu nak kisah ya utai nya nyadi tang nya nak bunyi yang lain. Nya ya lalu merening, nuleh ya, merening. Oh, nuleh ngagai utai ke nyadinya. Dia ia meda sekali tu ukai baka api selama tu kena pedak ya. Api sekali tu mau flame ah, mau tang nadai utai angus. Nadai babas angus. Okey, nadai kayu angus. Tang api bisi. Nama reti nya menyadi ba kitai? Allah Taala nadai nguna kayu. Allah Taala nadai nguna utai kerangkai ditungkun kitai awak bisi api. Allah Taala enda nguna nya. Tang Allah Taala bisi ke diri empu api iya ti mau. Munyi ku jaku orang putih, God doesn't help, doesn't want our help in order to light up the fire, in order to have flame. Allah Taala enda nguna ke bantu mensia, enda guna ke bantu kayu, enda guna ke bantu babas ke angus ti ngasil ke api nya. Nama kebuah laban Allah Taala ngaga nya semua. Nya kuasa Allah Taala. Nya alai Moses heran nama kebuah api bisi, bara api, eh, okey bara api, daun api bisi tang nadai kayu, nadai babas angus. Allah Taala ka nunjuk ngagai iya kuasa ke teka diguna iya maya iya diasuh Allah Taala ngagai menua Mesir ti mai orang bansa Israel pansut. Ati kita selalu ninga aku nyebut, aku enda kala nyebut Allah Taala ngangauka Musa ngagai menua Inji, eh, menua Mesir ngelepaska orang Israel, ukai yo. Ukai Musa ngelepaska sida iya. Tang Allah Taala ngelepaska orang Israel nguna Musa mansutka kuasa iya ngagai raja Ejip, awakka raja Ejip meda utai kuasa Allah Taala ti nyadi. Ari nya meh nama nya Fadaun tau ataupun Pharaoh alah laban kuasa Allah Taala tau nyadi Allah iya ngelepaska orang bansa Ejip Musa tau ti nguluka sida iya mansutka sida iya ari menua Ejip. Nya alai dia tadi menyadi Allah Taala ngayanka kuasa iya ngagai Musa awakka iya ngagai menua Ejip iya enda takut ukai ngasuh iya beperang. Lalu poin ku ke udah nya iya nya Musa datai ngagai mua Allah Taala ke bekuasa, kuat, pengasih lalu pengelepas. Maya Musa udah meda api nya, Musa heran. Nya alai maya iya angkat, Allah Taala lalu bejaku munyi ku bacha kitai tadi, Musa ku iya, Buka kasut nuan, selipar nuan, laban tempat nuan ke bediri nya ku iya, iya nya tempat ke kudus. Tempat nuan ke bediri nya tempat ke kudus. Nya alai kitai nemu menyadi. Maya kitai ngagai Allah Taala menyadi kitai ngagai ngagai Allah Taala ti kudus. Ukai ngagai Allah Taala baka patung ti digaga kitai, disembah kitai. Baka nama ku kitai nya kitai bansa kitai selalu ngaga patung, ngaga pentik. Au. Tang nya ukai Allah Taala. Maya kita datai datai ba Allah Taala menyadi Allah Taala ba mua Allah Taala Allah Taala ke kudus. Allah Taala ti bekuasa. Allah Taala ke kuat. Allah Taala ke pengasih. Lalu Allah Taala mai pengelepas. Au. Dalam bup 3 ila ke udah minggu tu ila kita meda kuasa nya ti ngelepaska orang bansa Israel. Au. Sapa ke bekuat, sapa ke bekuasa ditu? Nya Allah Taala empu. Maya Musa nikau ke tungkat iya nyadi ular, nya mukjizat Allah Taala. Ambi iya baru pulai nyadi tungkat. Au. Maya iya nunjuk ngagai River Nile, River Nile nyadi darah, udah nya River Nile pulai baru nyadi baka selama. Ukai Musa ngaga nya menyadi. Iya nya kuasa Allah Taala. Laban Musa ninga jaku iya, ngasika iya, munyi ku madah tadi, Allah Taala enda ngangauka Musa nyadi orang ke beperang. Tang Allah Taala ngasuh Musa nyadika orang ke dasuh iya nunjukka kuasa Allah Taala ba dunya tu. Iya nya penting untuk Musa, iya nya iya ngasi, au, ngasika Allah Taala lalu ningaka iya, nemu kuasa iya, nemu pengasih iya, lalu nemu pengelepas iya. Menyadi, Nya ke deka orang Allah Taala ke kitai orang Kristian menyadi. Kitai datai ukai enggau kuasa kitai empu. Au. Anti kitai orang Kristian datai ngena kuasa kitai empu bala menyadi. Au, iya nya kitai udah ngemesaika kitai empu, ukai ngemesaika Allah Taala. Aku bisi ninga macha dalam. Mayuh-mayuh group au. Bisi sekeda ari group madah baka tu. Maya aku besampi orang gerai, maya aku besampi orang angkat, maya aku besampi aku aku besampi. Menyadi sapa beri kuasa? Ukai mensia menyadi. Enti kita selalu nyebut aku aku besampi aku besampi, reti nya tadi kitai ke baka baka orang ke bekuasa, baka manang, baka baka dukun ti ngeraika orang. Au. Nemu kitai dukun manang ulih ngeraika orang, tang sida ngena kuasa gelap. Tang Allah Taala ka ngasuh kitai madah ngagai orang iya nya kuasa Allah Taala, ukai kitai. Kitai nadai kuasa ngeraika orang sakit. Au, tang Allah Taala ti ngeraika orang. Enti nya ke deka iya munyi ku nusui tadi ari pun, mina doa ti diterima Allah Taala lalu bekenan ba ati iya, nya meh utai ke nyadi menyadi. Au, nya meh utai ke nyadi. Okey. Minggu dudi suba, eh, minggu dulu suba aku bisi nusui kita cerita siku orang ke namanya sakit lan. Maya ngangau ke Jesus, "Jesus tulung aku," ku iya. Au, tulung aku. Laban ari iman iya. Orang mayuh dia. Orang ragak mayuh sampai ke orang nganu orang orang ke nama orang ke sakit lan tadi diau nuan ngachau. Tang laban kangau iya kangau iman. Au. Kangau iya kangau iman Jesus ninga ke iya. Lalu Jesus ngagai iya, Nama ti kedeka nuan? Nuan ngangau ke aku, au, nama ti kedeka nuan? Ku iya, Tuhan, aku ngangau ke nuan ke laban aku ka digerai ke ari penyakit selan tu. Laban ari pengarap nuan ko Jesus, angkat nuan. Lalu orang nya gerai. Tang cerita iya enda habis dia nyadi. Udah iya angkat, nama gaga iya? Kebukai iya enda. Iya lalu nitihka Jesus. Bekenya meh menyadi. Tiap-tiap orang ke gerai disampi menyadi yang penting ukai gerai ari tubuh iya. Au. Tang yang penting orang nya mega digerai ari semengat iya. Awak ke orang nya menyadi nemu nitihka Jesus au lalu nemu kuasa nya ari iya lalu meri puji ngagai Allah Taala. Sapa ke kuat? Sapa ke pengasih? Lalu sapa ke pengelepas? Okay. Lalu ke penudi amai, iya nya ku Allah Taala, Aku Tuhan ke disembah Abraham, Isaac enggau Jacob, iya nya Yahweh. Aku enggai kena enda nemu Musa, ku iya. Aku meh Allah Taala ke disembah Abraham enggau Jacob enggau Isaac. Au pia ku iya dia neh. Lalu pia mega aku Yahweh. Yahweh reti nya aku ke suba, aku ke diatu, aku meh belama-lama iya. Nama kebuah Tuhan nyebut nya? Nama kebuah Tuhan madah ngagai Musa munyi nya? Laban orang Israel penting sida nemu sapa Allah Taala sida iya. Au. Allah Taala sida ukai baka Allah Taala aku. Au. Per, ber, nama nya Petara aku agi kelia inya Petara aku aki ini ngajar aku Petara apai Petara indai. Ku nanya sida aki ku sapa entah nya utai sebut orang agi kami. Tang kita enda nemu sapa sida. Tang ditu Tuhan madah ke Musa, Aku tu meh Allah Taala ti disembah Abraham, ti disembah Isaac, ti disembah apai kita Jacob. Okey. Nama kebuah Tuhan nyebut nya? Laban ditu kita ingat neh, Allah Taala udah semaya enggau Abraham maya iya pansut ari tanah Ur, Chaldean, bansa Chaldean. Ku iya, aku deka merekatka nuan Yakub, ku iya. Eh, aku deka merekatka nuan Abraham, ku iya. Nuan deka nyadi apai iman. Laban ari iman iya meh utai nya nyadi menyadi. Allah Taala merekatka iya. Allah Taala enda ninggalka iya. Kitai nemu Abraham enggau bini iya orang ke tuai, orang ke nadai ulih beranak agi. Ari ni berekat nya pansut? Munyi ku ajar pastor kami pagi tu. Ati nitih kitai meda ke pengidup maya Abraham angkat ari menua Ur, Seduai iya sampai 100 taun. Sebedau nya seduai iya nama kitai nya uhh nadai beranak, enda ulih beranak au. Kati kitai nyebut Iban nyebut nya uhh Punas. Punas, yes. Ya punas. Okey. Nya alai nama penyadi ni berekat Allah Taala ba iya? Laban iya punas. Tang Allah Taala enda kala ninggalka janji, Aku deka enggau nuan Abraham ke. Aku deka merekat nuan lalu nuan ke deka nyadi berekat, nyadi apai orang ke percaya. Kita nemu uji peda da langit ke ulih hitung nan bintang ke peda nan pasir ulih hitung nan bekenya me keturunan nuan Abraham. Hari ni tadi menyadi hari iman. Nya alai ditu Allah Taala madah ngagai Musa, aku meh disembah Abraham. Aku meh ke disembah Isaac. Aku meh ke disembah Jacob. Nya alai ku iya, aku Yahweh. I am who I am. Aku meh aku. Dalam bahasa nama jaku sida Israel, sida iya Yahweh ti chukup suci disebut sida iya. Aku meh Allah Taala ti ari pun iya. Aku Allah Taala mega diatu ngeleku ngereja utai nya aku mega ti Allah Taala sentiasa enggau kita. Okay. Nya mutai pelajar kitai hari tu menyadi. Flip back to the point one. Okay, aku meh Allah Taala ti enggau kita. Nya lagi aku kena aku ngelansa poin kitai. Terubah iya kitai meda ditu. Mina Allah Taala te ningaka sampi orang ke pechaya ke Iya, lalu nitihka peneka Iya, maka Allah Taala deka ngangau lalu deka ngereja utai nya ba dunya tu. Reti nya, sampi kitai datai di serega, bekenan ba mua Allah Taala, lalu Allah Taala deka ngunaika iya, lalu Allah Taala deka nama nya ngamatka sampi kitai nya ba pengidup kitai. Kedua, Orang Israel maya nya chukup begunaka Allah Taala. Nama kebuah? Laban sida iya chukup merinsa ditekan orang bansa Ejip, lalu digaga sida iya baka ulun. Lalu ukai mina gaga baka ulun, pia mega maya nya orang Ejip deka munaska pengidup nama nya orang bansa Israel. Musa dipilih Munyi ku jaku ari pun tadi laban Allah Taala ninga ke sampi orang Israel, ninga ke sabak sida, ninga ke sabak kangau enggau serebana sida iya. Nya alai Allah Taala ngepun ke rancangan iya, iya nya iya nyelamat, iya milih Musa au dasuh iya ngagai menua Israel awak ke nunjuk ke kuasa iya. Ukai ngasuh Musa kin beperang. Musa enda kala beperang, okey, ukai baka David. Musa kin ngena kuasa Allah Taala au ti ngaga utai nyelai iya nya mujizat awak ke Fadaun au ngelepaska orang bansa Israel. Nya alai munyi ku madah tadi orang Israel tu enggau sabak kangau au chukup merinsa. Nya alai sida iya minta sah ulih Tuhan. Reti nya Alai sida ngasuh Allah Taala ngesah sida iya. Au nama nya ngelepaska sida iya. Okey nya meh sabak sida iya. Tuhan ninga meda ingatka semaya iya nya lalu sinu. Kingatka menyadi Allah Taala enda kala ninggalka kitai. Allah Taala Taala selalu sentiasa meda ingatka semaya iya ba kitai. Okey tang kitai ke ninggal ke iya. Allah Taala, aku nyebut baru, Allah Taala enda kala ninggal kitai, tang kitai ke ninggal ke iya. Poin udah nya iya madah dia Tuhan ngayanka kuasa iya ngagai Musa, kitai macha api mau tang babas nadai angus. Dia kitai aku madah kita tadi Allah Taala terubah iya ka madah ngagai Moses, aku meh Tuhan. Uji peda nang ke iya. Api bisi, daun api bisi tang nadai kayu, nadai babas ke angus. Au. Enti kitai berapi mesti bisi kayu, bisi babas. Enti nadai nya nama ti ke endo api inggap. Tang kuasa Allah Taala mansutka api nya ukai ngena kayu, ukai ngena babas ke angus, tang kuasa Allah Taala diayanka ba api nya au mau ke nadai begunaka nama nya kayu enggau babas. Lalu udah nya Musa datai ngagai mua Allah Taala ke bekuasa, kuat, pengasih, lalu pengelepas. Musa datai ngagai mua Allah Taala ti kudus, ti suci. Nama kebuah? Laban datai ba Allah Taala meh iya nama nya iya ulih meda kuasa nya. Iya nemu Allah Taala ke kuat. Iya nemu Allah Taala te pengasih te ninga sabak orang Israel. Lalu Allah Taala nya meh pengelepas orang Israel ari menua Ejip. Lalu kepenudi iya, Allah Taala meri iya assurance, meri iya siti assurance, penetap. Aku Tuhan ke sembah Abraham, Isaac enggau Jacob. Yahweh. Nya Allah Taala meh ke disembah Jacob, ke disembah eh sembah Abraham, sembah Isaac enggau sembah Jacob. Au iya meh Allah Taala ti suba, ti diatu enggau belama iya, iya nya Yahweh. Nya alai nya meh utai ke diajar kitai pagi tu, menjadi aku arap ke kita diberkat au lalu awakka kitai semua diberkat ari jaku tu. Minggu dudi ila kitai deka ninga nya bekeni ko Musa terubah iya madahka Allah Taala iya takut kin. Ila kitai ninga au bup kitai ke pelajar kitai ke udah tu ila. Nya alai setakat tu Tuhan merekatka kitai.